Kebon tubuh nyawis baos Ida Dalem. Inggih, lanturang sané mangkin, risampuné puput kadi Ida Dalem Ketut Nglesir mawacana kadi asapunika. Tan dumadir raris makadi Ki Kebon Dukuh malih ngawéntenang atur. Sampunang sangsaya Gusti. Inggih Ratu Dwagung, sampunang Ratu sangsaya ring déwék titiangé puniki. Titiang sayaga Titiang puniki sampun siaga pisan ring déwék titiang. Pacang ngiring Ratu. Ngabih linggih Ratu Dalem. Tur maning titiang pacang ngabih linggih kadi anggané Ratu, rikanjekané Ratu nyénterang jagaté. Puput matur. Manyangupin. Risampuné atur Idané, rikalaning Ida mabligbagan sareng kalih, tur maning sampun sumanggup, Ki Kebon Tubuh pacang ngiring kadi linggih Idané. Gelis mamarga. Ngiring Dalem Ketut Ngelesir. Wiakti sané mangkin kadi kagelisan pamargan Idané, tur maning ngabih kadi linggih Ida Dalem Ketut Ngelesir.